Tiap tahun kalau hujan begini ini nasib SMK 1 Amarasi Barat begini sudah. Tiap tahun coba kok pemerintah bantu kita jambatan saja baik dek. Ini anak-anak son lama suka napikol bawah ini laut deka-deka nih. Laut deka-deka di sana. Ya harapan besar kalau bisa Ikarasi bisa bantu. Menteri Pendidikan. Kita sangat bersyukur. Bapak Menteri. Ini anak-anak sudah takut mau datang sekolah nih. Ini tiap tahun ini hal yang sama nih.